Hello everyone, it's Andre from SWL. These are three captures from last night, 6 January, here at my location in Johannesburg, South Africa, that I find quite interesting. There are two Vatican Radio signals, the Latin liturgy, and they are not listed by any of the regular sites, not the World Radio and TV Handbook, not the shortwave.info site. The only site that does list this is the HFCC site. And then, even more interesting, there is one on 13855 kilohertz, which is listed again only by the HFCC site as Radio Algeria. Rosarium Beatae Mariae Virginis Corona. Oratio secundum intentionem Vicarii Christi. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Salutis mysteriorum contemplatio. Deus in adiutorium meum intende. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Mysteria gloriae. Resurrectionis mysterium. Iesus a mortuis resurgit. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta